Moe mai rā e te tōtara haemata. Whakaaweawetia te hunga whakaaweawe. Koinā te kaupapa matua o te hui whakarauora reo o Ngāti Kahungunu. Ko te reo ki tua te ingoa, ko ētahi o ngā kaikōrero o te hui nei ka tū ia rua tau, ko Kingi Kiriona, Leon Blake me Timoti Karetu. Me te aha e whakapono ana rātou kei te ora haere te reo i roto i tō rātou whaitua. Anei a Hānia Douglas. Ko ngā uri o Ngāti Kahungunu e oke tonu nei mō te reo te take. I whakatūngia te hui nei hei whakakotahi mai, hei whakawhāiti mai i a Ngāti Kahungunu, ā, i te iwi ako ana i te reo e takahi ana i ngā ararau. Inanahi tīmata ai te hui nei kua rua tau e tāria ana i runga i te hiahia o Ngāti Kahungunu ki te kimi huarahi e ora anō ai te reo Māori i roto i a rātou. Ko te kaupapa hoki o tēnei hui, ko te kimi i ētahi kōrero hei whakaaweawe i te hunga e whakaaweawe ana i te hunga e ako ana i te reo. Ko te nuinga o te wā ko te whakaora i te reo, ko te whakahoki mai i te reo ki roto o Kahungunu. He iwi hoki kua roa e kore e kōrero Māori ana, nā reira, koira te tino ākinga nui. He kauhau, he waiata, he whakawhanaunga, he taupatupatu hoki te mahi o te wā. Tuku kia mahea mai koutou! E ai ki ngā mātanga reo o te takiwa nei, he wā tōna i tino tāmate te reo i konei, engari, kei te whakapono rātou kei te piki haere tōna ora. Kua ora i tēnei hui, ā, i ngā kauhau, ā, i te reo e kōrerotia ana, ā, i te kaupapa e noho nei hei whakamaunga atu mō ō mātou whakaaro katoa. Engari tērā te whakaohiti a te hunga whakaaweawe nei. Ahakoa kua ora haere te reo Māori, kua ngaro pea tōna mita taketake, me te aha, he nui tonu ngā mahi kei tua. Titiro ki tēnei hui, nē. E whakapaetia ana he 600 tāngata kei konei, engari ki taku titiro he neke noa atu i tērā. Kua kore pea i matakitehia tēnei āhuatanga tekau tau e 20 tau ki muri, engari anei tātou e 20 tau i muri mai. Nō reira, mō te reo ki tua, wai ka hua he aha kei tua i te awe māpara. Ahakoa e ora ana te ngākau i te kitenga o te tokomaha, kei te mōhio tonu tātou, kei waho kē te tokomaha kē atu, kāore, kāore anō kia aro mai ki tō tātou reo. Nō reira ko tā tātou mahi, ehara i te mea he whakapakari noho i a tātou anō, engari he puta ki waho ki te kauhau i te rongopai mō tō tātou reo, me kore noa e tahuri mai ai. Ka ora te reo i roto o Kahungunu, kaua pea te reo o Kahungunu ake, nā te mea kua kore tērā i rangona, kua kore i mōhio ēnei reanga he aha te reo ake o Kahungunu, engari ko te reo Māori ka ora. Hei te pō nei whakanui ai ngā uri o Ngāti Kahungunu e pakanga tonu nei kia whanake te kura o te reo. Hānia Douglas, Te Karere.